Tripura mo thabai BJP bodol thamchi phunuk laikha khumulung syndicator bike auto sabai lai sukurup laikha Tripura mo thani tabuk tungphla laija khumulungo choyawi nai tungli sini ha Party to khlainai party khlaimani yangolo je jar jar hamjago o party khlainai kintu tini je chini Tripura motha party no je BJP rok borok je omaike khlaimani belai belai khano chaya jar jar hamjaknai khlainai no omai khlaifano je borok muthak je borok muthak manglak je Tripura motha khlainai chini bumagra habubagra no chung jotono bukha habjak norok omhai bar bar phano sokdi omhai kono norok ni je BJP no hamiano hunjaknai hamiano hunui tongo BJP phasing borok thanglak kephano chung bebak thancha omai ka tumung soklai tongkhangkai sabuni tongo songlupurok sondro laijak tumung omhai party mungtai bo barai khangkai yang bukhai engkai thinango sompod je nostongui tongmani ba kaisa tai kaisa manui hamyangui tongmani nostongui tongmani obno tui nang tamo belai khoti omo jengmai jeng belai khoti para kami amsani borok no je borok omaike je bike scooty tai auto rok soksai subai je sikirui je phaiglak ba nongkhur glak borok ni babi mano bong mo tuyo thanai phan bai patisnani bong no phan bai omai sokjawi akoi keu hamjaknai tonglak Tripura motha tongnai jeng bubagra non logirnai thuyajak omai khlaimai jeng nongkhoya tonglak